Diyos maray na aga po mga tugang, pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ila agtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa satong novena. Hearts all filled with sadness, sing to call on you. Send our ears to gladness, soon our misery. Patron of the hopeless heart, where we are wondrous art, Jesus, my every ear, if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, Jesus, my every ear, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostles, Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above. This you ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you,
and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes to seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba mga katulad, amang sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, at sinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin autob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwa ang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Taliwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Padayaw and Ontiveros family, Chan and De Vera family, Maria Elizabeth Aguilar and Perdigon family, Bel Banwa, Jinky Miares and children, Helen Micalier and family, Elviro Apuya and family, Joanna Marie Apuya, special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, special na kagadan man. Dulot ni Princess Barnuevo, Jimson Ronald Lee, Rowena Lee, Bianca Louise Lee, Cheska Joy Lee, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, to pass the Canadian board exam. Dulot ni Ryan Recuenco, special na kagadan. Dulot ni Jacqueline Rose Tanyada, Christian Jenson Tanyada, help and guidance to pass the electronic board exam. Dulot ni Addison Aldea, for a normal result of CT scan and laboratory examination of Romy, offered by Rafael family, for guidance and safe duty of Maria Angela and Ralph, offered by Rafael family. Special na kaagadan, thanksgiving for the gift of life and all graces received, dulot ni Chito Baldo and family. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Delfina, dulot ni Jean Barbin, Delia, Susan, dulot kan Tang family, Juan, Gloria, Roland Bendon, dulot kan Asopardo Cantara family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Rosario, dulot ni Leticia A. Lo, Josefina, All Souls, dulot kan Balyon family, Ian, Honesto, Filomena, dulot kan Padayaw and Ontiveros family, Poor Souls in Purgatory, dulot ni Maria Elizabeth Aguilar and Perdigon family, Elias, dulot kan Trillanes family, Moises, dulot kan Marbella family, Cristino, Valentina, dulot kan De Lima family, Leonora, dulot kan Navera family, Madonna, dulot ni Agnes Matamorosa and family, Floring, dulot ni Joe and Del Araya and family, Hilda, Pepito, dulot ni Helen Micalier and family, Inocencia, Gerardo, dulot kan Morada family, para sa kalag ni Nilda, Reynaldo, Redentor Primo, Hospicio Nestor, Ray Joseph, Bernardino Carlos, Delfina and Primo Sr., Isabel, Fidela, Carolina, Samuel, Joseph, Consuelo, Salvacion, Andres, Amparo, Ralph, dulot ni Chito Baldo and family.
Sa liwat Diyos Marina aga po mga tugang, matindog po ang gabos sinawiton ang awit sa pagpoon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka ng Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. aldaw na Webes, kita sa rong komunidad digdi sa parokya nagtataong ondra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Padagos po kitang magdulok sa iyang tabang, asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Sirigman, magpasalamat sa bahal na Diyos sa mga biyaya na inaako niya to dahil sa pamibi, asin tabang kan sa tuyang mahal na patron. Abril 11, sa aldaw manayni sa tuyang giniginumdom, ang kafiestahan ni San Stanislao, sarong obispo, asin martir. Ngunyan mga tugang tanganing kita po gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar, kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, na para sa imong ondra, ang obispo na si San Stanislao, nagadan sa mga espada, nin mga parausik. Warasan namimibi kami, na magdanay kaming makusog sa pagtubod, sagkod sa kagadanan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An mga apostoles dinara sa atubang kan sanggunian, asin an puon na padi naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo na dail na magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus. Alagad pinano nindo an Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magpuyog sa Diyos, bakong sa mga tao. Si Jesus sa indong ginadan, na sa indong pinako sa krus,
Binuhay liwat kan Diyos din sa tuong mga magurang. Pinagmuraway siya kan tuong kamot nin Diyos. Ginibong kagurangnan asin kagtubos. Tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol, asin kapatawaran kan mga kasalan. Saksi kami kaini asin man an Espiritu Santo na itinaon nin Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nagkaaranggot sinda sa simbag na ini, asin buot na ipagadan an mga apostoles. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. Ang sayang kaumawan danay nauya sa sakunguso. Namiti asin hilinga ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Paladan ang tao na nagpapasurog sa iya. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. An kagurangnan sinisilutan ang nagigibo nin karatan. Nganing mapara ang girumdum sa indadigdi sa daga. An matanos minaapod asin dinadangog nin kagurangnan. Iliniligtas sa gabos niyang kahurasaan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Sa iyang ililigtas ang mga nagagabatan. Balakid mga kahurasaan nin taong matanos. Alagad sa gabos kaiyan, ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. An pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus kini Nicodemo. Ang Diyos na mumuot na gayo sa kinaban, kaya itinao niya ang sa iyang bugtong na aki. Nagtaram si Jesus kini Nicodemo, ang gikan sa itaas urog sa gabos, ang gikan sa daga, tagadaga, asinan sa iyang tataramon dapit sa mga bagay sa daga. Ang gikan sa langit, minataong saksikan sa iyang nahiling, asinadangog, alagad, daing minaako kan sa iyang pagsaksi. Ang minaako kan sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo ang sinasabi ng Diyos. Huli, tatataramo ng Diyos ang sinasabi kan sinugo ng Diyos. Daing sukol na itinatao ng Diyos ang Espiritu, ang namumuot sa aki. Asinan gabos na bagay, ipinaniwala sa iya. Ang nagtutubod sa aki, may buhay na daing kasagkoran, ang day nagtutubod sa aki, daing nagkakamit kan buhay na iyan, at ngani titiuson niya ang kaanggotan ni Diyos. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. May oharanin na naman ang mga graduation. Igwa kay itong sarong graduation ceremonies na pinag-andamanin sarong eskwelahan. Siyempre, pag may graduation po, igwanin guest speaker. Nag-imbitar sinda nin guest speaker. May sarong maestra duman sa eskwelahan na na-assign na yupuan mag-introduce kan magiging guest speaker. Ang problema, she was not so familiar with the person of the guest speaker. Kaya ang ginibo po kay ning maestra bago kan okasyon, he was trying to gather some information sa mga tao, manunungod kay ning magiging guest speaker. Para panghapot-hapot siya. Kaya, kang uminabot na po da sa okasyon,
kang nag-introduce na sumaestra, perming pinupunan na tataramon kan sa iyang introduction about the guest speaker. Tigsasabi niya po, rumor has it. Susog niya sa sabi-sabi, chismis. Inida ang ayatabing guest speaker ta was a consistent honor student during the time na siya nag-eskwela. Rumor has it, ini ngayang guest speaker ta was the captain ball of the varsity team, basketball varsity team kan sa iyang eskwelahan. And when he was in college, garing ngaya siya si Piolo Pascual. Ta siya ngaya ang campus heartthrob. Sosog sa chismis. Sosog sa sabi kan mga tao. Rumor has it. Now, nagpadagos ining maestra. Sabi niya, it is my honor to introduce to you our guest speaker. The man who started all this rumor. Ang tao na nagpuon kan gabos na chismis manunungod sa iya. Share ko po ini sa inyo mga tugang ta. Actually, sa mga panahon ngunyan, kita po, we are surrounded with many false pretenses. Mga pagpapanggap, pagbabalat kayo ng mga tao. We are surrounded with a lot of fake news. And of course, rumors sa satuya pong palibot. Kaya, dahil po kay ni ang tao can no longer distinguish what is the truth and what is not the truth. Diba? Dahil tanaaram kung arin ang totoo, asin kung arin ang bako totoo. Aram po nindo kung dinangugtang maraining sa tuyang ebanghelyo ngunyan, the same predicament Jesus himself find himself in. So mga tao kay itong panahon, dahil naaram kung ano ang totoo, asin bako totoo. Because kadaklan kay itong panahon, arog man kan panahon ngunyan, kadakol man ang mga nagpapanggap, kadakol man ang nagbabalat kayo, kadakol man na fake news na naglalakop, kadakol man na chismis na naglalakop. And so, sosog sa Ebanghelyo, despite the fact that Christ was proclaiming to them the truth about His Father, He was testifying about His Father, whatever na bagay na sa iyang nadangog kasi nahiling mismo sa Ama, dahil nagtubod ang mga tao. Kaya nadangog tabaga si Kristo na nagsabi sa kinikodemo, an minaako kan sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo, ang sinasabi kan Diyos. Ang nagtutubod sa iya, magkakaigwanin buhay na daing kasakuran. Ang daing nagtutubod sa iya, sabi digdi sa ultimong parte kan Ebanghelyo, titiuson niya ang kaanggutan ni Diyos. But despite the proclamation of that truth, people, most of them, did not believe His testimony. An sa iyang pagproklamar, asin pagpapatotoo, kan katotoohan. So magayuno na hapot, paano tabaya maaraman kung arin ang totoo, asin ang bako totoo? How can we know the truth? May saro akong librong nabasa, sabi duman kang author, number 1, tanganing maaraman mo kung anong totoo, you should find reliable sources. So katurtiwala na source. Ta kung ara mo so nagbareta sa imo chismosa o marites, natatutubudan mo iyan. O dapat, so kredibilidad kang nagtataram sa imo. Kan bareta. Kan informasyon. Diba? Lalong-lalo na ngunyan. Mamundo man ako, ngunyan dakulo na talaga ang tolits, dakulo na ang marites. Makamurumundo lang na minsan mga parasimbahon pa. Iyo palugodan mga marites. May nabasa akong sarong article. Magayon na itong paghurup-hurupan ta. Kita da ang mga Katoliko, kadakla na beses nagsisimba kita, ang iba sa tuya, magkataraid halos permi, pero da itamidbid sa tuyang kataid. May permanente kitang tukawan, minsan sa tuyang pagsimba, pero day man lamang kita nagtitirinuhan, o so kataid mo, day mo man lamang tig good morning, kumusta ka, di ba?
Yan. Daita na feel itong sense of belongingness and sense of community. Gani baga ang pagsimba sa rausan ng obligasyon, sa luwas kan simbahan, iba naman ang sa tuyang pagmati. Bako na kita magturuga. Kita man sa na ang nagrararaot-rautan. Kita man sa na ang nagraralamang-lamangan. So dapat daam mafilta na kita sa rong komunidad. And so we should live by this truth na kita magturugang. So that's the first thing. As in iyan mismo, pinapatotoohan kan sa tuyang kagurangnan. Siya mismo, sabi kay Ian, was able to establish good reputation. And the truth that he was proclaiming have stood the test of time. So find a reliable source or sources. Pansaro baga, may baretang tsunami. Kahiling po ito nindo. Tapos bigla man sa nang binawi. So, aramon ta. O, sa newsfeed baga sa Facebook, nahiling ta kung ano-anong bareta. Sisay nagbabareta. Are they credible enough na magtao kan siring na informasyon? Second, examine consistency. May mga tao kaya na AC/DC, aram po nindo ang AC/DC. Lalo sa radyo, may mga komentarista sa radyo na AC/DC, attack and collect, defend and collect. Ibaga, nadangog ta, tigpapara atake ining politikong ini, o taud-taud kang binayada na, dumana siya sa DC, defend and collect. The inconsistency. For us to know the truth we should examine consistency. Sisay so, maski ano pa man na predikamento as in sitwasyon na kukuha niya sa iyang sadiri. Pigpoproklamar niya ini. Tayo ini ang katotoohan. O, ini baga ang sa tuyang kagurangnan, despite the fact na aram niya na pwede ining maging mitsa kan sa iyang buhay, pero ta ini ang katotoohan sa iya ining pinanindugan sa iyang buhay. Iyan ang dapat man niya itong gibuhon, whether the truth is convenient or not convenient, whether it is risky or not, whether matao ini nin kadipisilan sa satuya, we must stand our ground. We must stick to our conviction. And sabi nga ni Gayan, we should never allow ourselves to be swayed by what other people say. We continue to proclaim the truth. And iyan mismo ang sa tong kagurangnan, pinanindugan niya kung ano ang totoo. Taan totoo, namumutan kong mga tugang is unalterable. Dahil ini nababago. Ang totoo, totoo yan. Maski dikit sa na ang nagtutubod ka yan. Ang utik, utik iyan. Maski kadaklan kan tao, iyan ang pinagtutubudan. Tandaan ta po yan. The truth remains to be the truth, even if only few believe in it. But lie is a lie, even if everybody believes in it. So, gusto mong maaraman kung ari ng totoo? Magtubod kita sa katotoohan na pinagrurukyaw kan sa tuyang kakurangan. Asin sa buhay niya to ang siring na katotoohan. Sa ngaran ka naman, Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Ako
magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on man lugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan ni sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit noon, nakatukduan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabadala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, nasa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagporan mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siningman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabuas na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama nyamo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin paglatok, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, harapaghilinga, an samong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong sa espiritu. tuya po nga niya nahihiras sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo, sa Espiritu Santo, tanganing an sa imong ginigibo sa pagalang kan pagsakit, kan sa imong apostol ni si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Pudi kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipo niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 19,058 pesos as in 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras, 2,232 pesos as in 50 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 5,110 pesos as in 15 centavos. Sa Abril 20, aldawnin Sabado, ang Vicariate of St. Raphael kaibahan ang satuyang parokya, magkakaigwanin Baklay Jubileo 2024. Matiripon po sa St. Padre Pio Parish Shrine, Sarawis, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga, asin susundanin Jubilee Walk, pasiring sa Our Lady of Salvation statue sa Tamaoyan. Magkakaigwaman po ni Santa Misa sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na magsarabay sa paglakbay. Siring man, available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo, Year of Participation t-shirt, as in St. Jude t-shirt sa Satuyang Parish Office. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 200 pesos, duwang anonymous na tig 1,500 pesos, tulong anonymous na tig 500 pesos, donation through GCash, 1,850 pesos, Bitangkur and Baldon family, 1,000 pesos, Marcoso and Adriano family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukoan payo, asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na bakakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos, nagtao sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo ang buhay na daing kasagkuaran. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa Indong langit noon na pamana. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Good morning and thank you very much po.